Saya rasa inilah perlawanan yang saya rasa Không có thêm những phút bù giờ nữa. kalau begini saya malu guys untuk bersorak. Malu saya untuk mengangkat tangan kayak gitu. Malu, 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 malu betul. Và với trận hòa Brozul Channel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Berjumpa lagi kita di dalam Brozul Channel guys. Apa khabar anda orang Indonesia, orang Malaysia, orang Brunei, orang Singapura ataupun di seluruh ASEAN ataupun di seluruh dunia? Apa khabar anda semua? So guys, saya hari ini mahu merencanakan satu lagi video daripada channel, iaitu channel Mancing Emosi. Begitulah kata nama channelnya. Anda boleh pergi ke channelnya, klik butang subscribe dan klik tombol loncengnya, tanda sokongan anda juga kepada channel, iaitu Mancing Emosi. Judul yang kita mahu rencanakan hari ini iaitu katanya dunia melihat kecurangan AFF. Apakah kecurangan itu guys? Vietnam versus Thailand match fixing, tunggu hukumannya. Itu yang kita mahu bahaskan sekarang dan mahu reactionkan ya. Kalau kita lihat di situ, seperti mana sepatutnya antara Vietnam dan Thailand itu, jika ada di antara salah satu pasukan itu yang kalah apabila perlawanan mereka, seharusnya Indonesia lolos untuk pergi ke semifinal. Sebenarnya jika tidak kerana kecurangan ataupun permainan kotor antara Thailand dan Vietnam itu, saya yakin memang Indonesia layak untuk pergi ke semifinal. Tetapi apabila kita melihat cara mereka bermain, mereka apabila minit-minit yang akhir itu, mereka tidak main bersungguh-sungguh, dengan berpura-puranya cedera, dengan pura-puranya macam-macam mereka buat ya. Dan kita lihat bolanya itu dipasing di dalam kawasan Thailand sendiri, manakala kalau Vietnam di kawasan Vietnam sendiri. Itu yang membuat kita rasa seperti bukan satu permainan bola, seperti mereka membuat satu latihan saja. Mereka tidak bersungguh-sungguh untuk betul-betul untuk menjuarai perlawanan itu. Dan kita tahu apabila mereka mengetahui mereka 11 mata sama, dan Thailand pun 11 mata sama, dan Vietnam 11 mata sama, dan Indonesia 11 mata sama, kerana apabila mereka berkongsi satu mata, mereka sudah layak untuk pergi ke semifinal. Tetapi cara mereka itu memang kita boleh katakan cara yang sangat kotor guys ya. Kerana apa? Kerana mereka tidak betul-betul untuk berlawan ataupun betul-betul untuk memenangi perlawanan itu, dan mereka sengaja seperti sudah dirancangkan. So guys, tanpa basa-basi guys, tanpa berlengah lagi bagaimana kecurangan yang mereka lakukan itu, mari kita sama-sama tonton direction bersama dengan Brozul Channel. Mari. như thế này. Việt Nam thì chuyền bóng từ tốn, trong khi Thái Lan cũng không quá nỗ lực để có những tình huống áp sát. Ya, ini kita lihat pada minit yang ke-88 ya guys ya. Bagaimana kita lihat mereka sudah di minit yang akhir-akhir ini, kalau kita lihat memang mereka sudah berkongsi satu mata yang sama ya. Di situ kita sudah tahu bermaknanya di sini Thailand sudah 11 mata, Vietnam 11 mata, Indonesia 11 mata. Tetapi yang membuatkan, walaupun Indonesia sama 11 mata, tetapi Indonesia sudah pernah bolos 2 kali. Di situlah menyebabkan Indonesia tidak bisa untuk ke separuh akhir. Tetapi cara Thailand dan Vietnam ini yang membuatkan kita sangat marah, kerana mereka tidak main ataupun tidak benar-benar untuk bersungguh-sungguh untuk menang. Mereka sudah tahu mereka lolos. Walaupun dengan hanya satu mata ini kan, mereka sudah bisa lolos. Mereka berpura-pura. Lihat, dalam kecederaan begini mereka membuang masa dan mereka berpura-pura. Ini sepatutnya AFF sudah boleh lihat di situ kecurangannya, bagaimana yang mereka lakukan itu ya. Ini orang bilang takutlah ya. Kalau orang yang benar-benar untuk jiwa sukan itu ya, sepatutnya harusnya bersungguh-sungguh main betul-betul ya. Bukannya kayak gini ya. Ini memang kita boleh bilang ya, memang betul-betul bukan sifat kesukanan, bukan. Kita lihat ya, perlawanan dimulakan pada minit 8 ke 89 ya. Ini Vietnam, hantarannya kepada defend, lepas tu patah semula, pergi ke defend semula, kemudian kita lihat lagi pergi ke defend saja, di bahagian mereka saja ya. Kita lihat di sini pun Vietnam sendiri pun seperti
memang sengaja melakukan Sẽ perkara là itu 4 ya. phút bù giờ cho hiệp đấu thứ hai trận đấu giữa U19 Việt Nam và U19 Thái Lan. Kalau kayak begini main kan, Tỷ số đang kita là 1-0. bilang bukan betul-betul jiwa sukan lah, bukan Nếu tôi nhớ không sebenarnya nhầm thì trong khoảng 5 orang phút bilang đã apa, qua, bersungguh-sungguh bóng main, luôn bukan. ở khu vực sân nhà Ini U19 adalah Việt Nam. kalau seperti ini sepatutnya ya, AFF sudah bisa ambil tindakan apa yang harus diberi hukuman kepada Vietnam dan Thailand ini. Sẽ là 4 phút. Ya, memang benar Và kalau Bộ kita chứng lihat kiến những tình huống enggak ada có cửa salahnya và cara chiếc bóng bermain qua lại begini, tetapi của nampak ya, nampak của Văn Sơn, sengaja của untuk Bảo Long. Và đôi khi là apa? cả sự góp mặt của thủ thành memberi Văn Minh dua nữa. pasukan ini lolos pergi ke separuh akhir dan Indonesia terpaksa menanggung akibatnya itu tadi. Itu yang kita enggak suka guys ya, kalau begini cara permainannya. Samut Nafuang. Sepatutnya kan kalau bagusnya kan antara perlawanan Myanmar dan Indonesia dan Thailand dan Vietnam ini seharusnya perlawanan itu harusnya serentak ya, dimulakan waktu yang sama, hari yang sama. Di situ baru orang bilang adil. Kita nggak tahu siapa menang, siapa kalah kan. Tetapi kalau begini, karena mereka sudah tahu Indonesia sudah main lebih awal lagi daripada mereka, jadi mereka sudah tahu di situ. Okey, kalau Indonesia sudah 11 mata, mereka sudah menang. Kalau kita 11 mata pun kita sudah bisa menang juga. Di situlah kita lihat kecurangan bagaimana mereka seperti berpakat ya, kalau orang Malaysia bilang berpakat ya. Itu yang kita Abraham cũng nggak đã suka di kalau chuyển begini. tương đối nhiều trong trận đấu ngày hôm nay. Và về mặt lý thuyết Seharusnya sudah diambil 19 của tindakan Thái ya Lan kalau begini. cũng có thể bị quá tải. Saya bukannya apa guys ya. Saya enggak kisah siapa-siapa pun lolos pergi ke separuh akhir, tak kira Vietnam kah, Thailand kah, Indonesia kah ataupun Myanmar. Saya enggak kisah guys. Tapi cara kita bermain itu untuk menang harusnya orang bilang jujur. Bukan kayak gini ya, jujur. Kita harusnya jujur. Bagaimana kita menentang lawannya, bagaimana kita berusaha untuk menangnya. Seharusnya gitu caranya. Bukannya kayak gini. Kalau kayak gini kan, lebih baik nggak usah main. Ya, betul nggak guys? Ya, nggak usah main sepatutnya. Phút bù giờ thứ 3 và cả hai đội bóng đều đang liên tiếp thực hiện những sự thay đổi người. Waduh, saya walaupun saya Malaysia kan, warga Malaysia, saya melihat cara permainan yang gini kan, kecurangan yang kayak gini, hati saya panas guys. Kalau dia buat Malaysia kayak gini kan, saya rasa netizen Malaysia pun memang sangat marah. Apatah lagi rakyat Indonesia kan, pasti marah. Karena cara mereka untuk menang itu, untuk lolos ke separuh akhir itu, caranya agak memang orang kata caranya sangat enggak bagus ya. Bukan benar-benar jiwa sukan ya. Kalau kita lihat bagaimana Indonesia dan Malaysia kalau bermain ya, enggak kira bagaimana bersungguh-sungguh ya. Itu baru benar. Itu yang harus kita puji, bagaimana untuk menang, bagaimana kita benar-benar untuk pergi ke separuh akhir, bukan kayak gini kan guys ya. Capek guys saya ngomong tentang ini. Memang saya sendiri yang lihat pun sakit hati. Seharusnya Indonesia patutnya lolos guys. Memang patut lolos. Karena kalau salah satu pasukan di perlawanan ini, Thailand ataupun Vietnam yang kalah, seharusnya Indonesia memang pasti lolos. Ya, kalau menang kan, di situ kalau contoh Vietnam menang, di situ Vietnam sudah ada 13 mata kan? Kan benar nggak? Dan Thailand 10 mata, Indonesia 11 mata. Bermakna di situ 13 dengan 11 mata itulah yang harusnya pergi ke semifinal. Saya rasa inilah perlawanannya. Saya rasa kalau begini saya malu guys untuk bersorak. Malu saya untuk mengangkat tangan kayak gitu. Malu betul. Và với trận hòa không bàn thắng này, U19 Việt Nam và U19 Thái Lan là những đội bóng đi tiếp tại bảng A. Khi có cùng số điểm như U19 Indonesia 11 điểm, nhưng hơn ở chỉ số phụ. Theo Oke guys, kita stop di sini ya. Kita nggak perlu lihat hingga habis lah.
Apa yang kita sudah tonton dan apa yang kita sudah lihat tadi, begitulah kecurangan antara Vietnam dan Thailand. Mereka sudah tahu ya, mereka 1 gol Thailand, 1 gol Vietnam. Mereka sudah bisa berkongsi mata di situ menjadi 11 mata yang sama ya. Tetapi kita tahu Indonesia pun 11 mata yang sama, tetapi yang membuatkan Indonesia nggak bisa lolos kerana walaupun jaringan Indonesia itu lebih, tetapi Indonesia ada bolos 2 kali. Disebabkan itulah Indonesia nggak bisa pergi ke separuh akhir, guys. Tetapi walaupun kita tahu Indonesia nggak bisa pergi ke separuh akhir, tetapi disebabkan cara perlawanan mereka ini yang orang boleh kita bilang kotor lah cara perlawanannya ya, nggak adil. Kecurangan mereka itu sangat jelas. Di situ kita minta AFF ambil tindakan dengan segera ya, apa yang dilakukan oleh mereka ini. Walaupun memang kita lihat, memang betul apa yang mereka lakukan itu enggak ada salah di sisi syarat perlawanan sepak bola, tetapi kita nampak mereka melengah-lengahkan masa, kecederaan yang tidak patutnya cedera, pura-pura cedera dan membuang masa begitu saja. Lepas tu tidak ada tindak balas lawannya, hantarannya di situ saja. Kalau bagian Vietnam saja, kalau bagian Thailand saja. Enggak ada orang bilang enggak ada tindak balas langsung, enggak ada lawan langsung. Itulah bila perlawanan ini dibuat enggak waktu yang sama kan, jadi inilah yang akan berlaku. Itulah disitulah kita lihat ya bagaimana kecurangan satu-satu tim itu untuk lolos pergi ke separuh akhir. Kalau kita lihat bagaimana kalau Malaysia, bagaimana Indonesia, kalau berlawan sepak bola ini, mereka enggak akan buat kayak gitu, guys. Kita tahu kan kalau bagaimana Malaysia, bagaimana Indonesia, mereka akan bersungguh-sungguh. Macam mana pun mesti nak menang. Walaupun dia sudah tahu dia layak untuk pergi ke separuh akhir, tapi mesti juga mau menang. Itulah Malaysia dan begitu juga Indonesia. Saya tahu kerana sifat Malaysia dan Indonesia ini, sama. Kerana kita sama. Bagaimana kita lihat ya, kalau Indonesia dengan Malaysia, kalau lawan sepak bola tu kita lihat bersungguh-sungguh, betul-betul untuk mengalahkan lawannya. Bukan kayak gini. Ini kalau kayak gini kan guys, sepatutnya enggak perlu lawan pun enggak apa. Kan? Betul nggak guys? Nggak perlu lawan pun nggak apa sepatutnya itu. Ya. Kalau kayak gini kan memang saya sebagai rakyat Malaysia pun, kalau saya tim Malaysia nggak bisa lolos kalau disebabkan kekalahannya kayak gini guys, memang saya nggak puas hati. Apatah lagi kalau rakyat Indonesia sendiri melihat ya. Memang saya tahu, memang rakyat Indonesia memang rasa kecewa dengan apa yang telah dilakukan oleh Vietnam dan Thailand itu. Tetapi sabar guys ya, pasti ada balasan yang akan mereka dapat juga nanti. Tetapi walau bagaimanapun, saya sentiasa mendoakan mudah-mudahan timnas Indonesia akan terus maju, akan terus bangkit lepas ini ya. Jangan mengalah. Jangan. Kerana sebenarnya Indonesia sudah tidak kalah sebenarnya. Sepatutnya Indonesia sudah layak pergi ke separuh akhir. Tetapi kita tahu Indonesia walaupun dikalahkan begitu, Indonesia sebenarnya bukan kalah, tetapi sebenarnya mereka yang melakukan perkara itu sehinggakan Indonesia enggak layak lolos pergi ke separuh akhir. Enggak apa guys, apa yang orang buat pada kita itu, kalau benda itu memang enggak benar, pasti ada balasannya guys ya. Sabar guys ya. Walau bagaimanapun, saya sebagai warga negara Malaysia sentiasa mendukung iaitu timnas Indonesia, dan begitu juga dengan Harimau Melaya. Saya sentiasa mendoakan juga mudah-mudahan U19 Harimau Melaya dapat mengalahkan Vietnam pada hari Rabu ini nanti di separuh akhir guys. Itu doa kita sama-sama guys. Doakan guys, mudah-mudahan Malaysia dapat mengalahkan Vietnam di perlawanan separuh akhir pada hari Rabu ini. Doakan guys ya. Oke guys, sampai di sini saja untuk reaction sekali ini. Semoga manfaat untuk kami di Malaysia dan untuk anda di Indonesia juga. Jangan berhenti menyokong Brozul Channel. Tanpa sokongan anda, tiadalah Brozul Channel di dalam YouTube ini. Bagi anda yang suka dengan cara saya reaction, anda boleh klik butang subscribe dan klik butang lonceng tanda sokongan anda kepada saya. Saya minta maaf andainya ada tersilap kata dan tersilap cakap kepada anda semua. Assalamualaikum. Bye-bye.